sé, Ali, pero mi mata, una maceta yo la veo derretida ahí. Vamos a darlo para acá. Un poco. Uy, uy. ¡Oh, la bestia! Ahora usted apagar esa chula de querer, esto de aquí, que ya prendió de nuevo. Parece un incendio. No es cierto. Mira qué bonito. Acá se ve blanco. Esto se va a acabar. Y se toró naranja. Hola, Kim. Cuando ya se acabe el Adiós, Kim. el combustible que le eché. El comburente. Parece que va a quemar tus plantas. Ah, sí, cierto. Ah, pero se va para arriba. ¡Oh! Pongo mi cara en esta cosa para que no se sienta mi cara. Ay, no puedo cantar hasta allí. Sí, mira que toca aquí hasta la mano. Se está pegando demasiado. Allá, allá. Yo voy a hacer. ¡Ay! ¡Mi cabeza! Yo voy a hacerlo Oh. aquí para ir. ¡Qué linda fogata! Me quemaste los ojos. Qué bueno porque estoy enfermito. ¡Oh! Me está quemando. ¡Oh, mis ojos, güey! Sí, a mí me gusta. A ver, voy a ver primero. ¡Oh, shit! Sí, What the fuck? tú vas a hacer. Ahora es un incendio grande. Se va a acabar, Diana. ¿Y no vamos a hacer bombones?